Postinglah yang penting. Jangan yang penting posting. Buasa muncul ya kamanginang. Jalan bolo jujur hitam mereng keadaan waing. Sudi nama di pabotohok kita on di media sosial. Dan apalah adong bedo honor rupanya kamanginang narahasia. Ngasudi ben waing. Gabe hirai dehed di balang ado sudi parang udut tau. Mulai sian namar si panganon, gebes ikan na gulamo, kan? Sahat tu nama di restoran, jalan tebu sonang goyal lang dapit dah ni keperjuru duputu onon, dungi pabawa matu halak nama iba, tongkan? Sahat tu na merdele-dele ni mulai sian na di dalam negeri, sahat tu luar negerinya dak salah kemainang jalan mau kita mengomentarion alania hak itu menyangkut hak asasi manusia, itu kan hak saya, bebas dong, iya bebas. Ido bandaro akapade bisuk madok akamanginang termasuk akan dua nih halak Batak, cerdaslah bermedia sosial. Jala moluboi marhite-hite media sosial me gabi semangat mai tu akan nama jaha gabi mana baigugo mai tu akan nama nida jala unang menjatuhkan bahkan mungkin gabi menyepelekan halak. Ayaw pe benar tersonda merpakai sono titi si berkamu oh inang padita dah indatong kan molo marpakai jebu au si pata hiado halak madukun. Sebelum tusku pagung ngau si ampera adong deso nakem paju pangau do ruasnya ampera jele tiki di ampera pinggir-pinggir ni gereja hugi si dotong jele mar saung-saung do si pata hiado dong ruas ni huria ada inang pendeta inna dan itu detong hudok mak lagi pergi nang itu nyangkol iku ujungnya terbotor kan taringok nak memang kamang inang soni bay oh inang itu pak bodan don dung saim parminggono dung berkamu inang tadi angkot bahi itu inna musikan bui sukunatong alania kamang inang iya manusia ternyata ada trik ada cara untuk menjawab orang-orang yang membenci kita. Ji unang molo muruk kalak maradupuk kita unang edusi muruk ida tongkan arong do soni tongkan ai songo do ida song hurwa inna amata tu inat tapi buru songoni ida benar jujuk terjadi di jabu muna gempa bumi kecil-kecilan kan isongga amatai romu sena teh songa hurwa mulai sau tatu ho adong ileko manang adong pajayan turina musia batong ribu mahalakon perpisika pe kamanginang do kimia do kode kalau positif dengan positif itu akan ia tolak menolak. Jala molo aka emosi dijawab dengan emosi itu akan menimbulkan kondisi yang para SDK MSK DLM dah hutak kamanginang sidika lang masuk dalam anggo amang panggabian lagi para rageda partantom sarupa para tahu taruh hamid tong di hutanami ya dong mabuk ya marga melau dua halak tenggen minum tuak kalahi ilong mula mak ade do redek nama tu kalau homar delen ainga hatong kelebihan dang apala dosis ni haon moderne dong hanai atong ele markali-kali do halaki ido kelebihannya kana mabuk bodoh halak homar dalam markali-kali tong menjaga keseimbangan itu tong unang tukap kiro ma nasedo si malawon lain dari gijangan bulat do manang matanyari na oh bulat di lain inna dongan non anggo amadok dang le matanyari di inna bulat di le matanyari rib matukal hina dua bulat di matanyari adang asonom may le inna pas lewat sian kuri na asingan tong na mabuk tong kan molo musim mabuk bodo gulang mabuk tong adong mardele sahala sianan buti layam mata sukun na aido mardele kalahi ate le inna repot tamina dua membahas nya digit jangan bulat di manang namatanyari layam baja mengelusi inna lahom torona na narona babu na sadari ayah apa dak botol lay baru pidde piau tu tahun inna tong kan dai bote mana ala baru pidde mana ya ahalan yang taruh kondisi molo ido bola kredu tu badokon unang alo inaritik di nene teh kan molo nyalo naritikin kan ido kan olo de doko tiba titik itu molo nyalo na senu doko di banu senu Paulus akamanginang menyikapi aka fitnah aka hatana sodingga sia ruas ni huria nadong desi dia menjawab dengan kerendahan hati
dede diri nami lo madoko kamu petahuau apostel nah hurang dengan silahkan alai anggona hujami tahu kami dede diri nami alai Kristus do nindai bala imana perjulo kamainang dungilah selapa dua hot di pengerti mana ma bahwa marhite persuruan ni Kristus ikorodo hati uron sian haholomon nang pehami ibarat bejana dalam tanah liat ya kenang molo perayaan R.A. Kartini aulas dora kamerang kaina molo R.A. Kartini terbegak-begak dola ko titis-titis sanggulna dolo 10 senti teh juga cengkon kebegak baru selama hari Kartini kawan inna markabaya matu kalakokan nang pe nadiba tong do gabi persoalan tang minoto major rupani bahasa gabi persoalan alain yang tadokon R.A. Kartini memunculkan istilah nama dok habis gelap terbitlah terang itulah jalai maon Roma si Paulus mandoko na kamanginang marhite-hite persuruan di debata di hami jala idu nanda yang patudonon natu hitan waing molo denggak kita mangula di tonga-tonga ni huriai sekalipun kita ibarat bejana dalam tanah liat alai boido muncul hati uron nang pedang apalai sehita kamanginang alai nunga di lewat debata di hita harta rohani yang sebenarnya dimiliki oleh setiap orang jadi pengurus do boy gatiota sadarion aka pengurus ni punguanodo margati tapatupa periode non sanari ala yang golong marhobas di tonga-tonga ni punguanon sudidu anggota jangan melotadok kena kamanginang menjadi pelayan tidak harus dengan duduk di depan dak pola ikon nagay marjami tahamu melodidok ke pelayan aha mana boy taula kamanginang di tonga-tonga ni punguan itu adalah pelayanan ay naulo itu si patahi tatong ayaw isi madaba kana me daw ipong ano na arong datong sonikan halahi may na ali pala parburian nyo pekuliano doa sudi peradio tujulo na bamolo memang nahi tahilalana metita lakukan apa yang bisa kita lakukan berikan apa yang bisa kita berikan ganup jolma do kamanginang dileo debata adong talenta naboy manupahi kita ido tebuna namarpunguano saling mengisi jala to ka pengurus pendodohono do ay mauldo mangarejay halak batak ba ay sala jongjong do ibasi bata sala hudul anak kana ni rejay halak batakon sudedo hita halak batak ka manginang anak ni raja dangadong ison anak ni hapong anak ni raja do sudita sude baru ni raja anak pa Jepang anak ni raja do baru ni raja basi pata memang moloso mangulu hatan itu hatan kita boy do giu kita ribu detong kan nama olah si pata aturan itu bah ayang gue do tong ketue sona lumorho kemerengi hutat do amang ne di huta do udah nih hutat do inna ayah hubungan nih udah na di huta do dengan di Medan on ini Medan coy bahasa gitu huta taring otamu kan badut tong bedahara nih itu ngamat tani bisa suman inna musik nah godang kita kamanginang atarima hita namar punguanon je memang marsiajar godang do hita marsiajar kamanginang sia bibilton ikon marpinggol harpe do si patah hita harupa itu hamia kepedita kan paru kidon jale pator si Paulus sudah disop tarsosak do kami mengalami penindasan kami mengalami penganiayaan derita banyak kita kami alami to kepedita bisa ngonido molo pugus peditai na so martangyang dohoro apa di taon na happy bigido terus martangyang kan itu doa ale molo mamora pi paditai si binoto si de hepeng de pabeti hepeng ni huria itu raya lang yon kan itu molo bagak paditai apalagi perempuan salah jurusan ini harusnya sekretaris ini bukan pendeta ini apa enggak semangat kali sintu laki-laki itu enggak molo bagak iya apa paditai kayak mana dulu bisa lahir manusia kayak gini bentuknya indah musik jadi memang kamangin dalu kaswata so di memang ulun laos muhadi bay pengurusan non nabu ido asal lumur HP na mungkin ada sentimen pribadi tong kan ali pengaruhan nyom madongan na biar kamu begituin na ali dohono do temang nai si pengurus kamanginang syukurlah kalaupun kita banyak ya dikata-katai molo pe saya disoroti ka urang atai itu ka pengurusan non syukuri kenapa mau lihat di madihamu kadongan
Nyarrepo do kerejum gudang do ulomu alai sanga do ho ili ko do tikimi lau mamereng-mereng pernguluku mau lihati mator nih udah kan dia repot sebenarnya alai tarhona ada bagaimana mereng kekurangannya ke pengurusan mau lihat mah di sido kamanginang jala di sido tari dan waing bahwa kehidupan kita ini sebenarnya tidak pernah lepas dari yang namanya pergumulan. Suku-suku namang ihut. Buhado cara ni si Paulus mengadupi muladong maka parokilo nak kamangina. Apa trik kita? Apa cara kita yang menjadi kekuatan kita apa untuk menjalani kehidupan ini? Meragam akamangina. Nakimer jamita minggu pagi duau. Tua ke persikolah hudok. Ahado kikuatan muna. Model muna molo neng ujian. Gudang memang inaung jolo belajar do. Alai tidak tertutup kemungkinan contekologi, kopekologi, kan? Kopekologi, gabi kekuatan dah. Ya dong dah do bah semangat ini mana la ujian. Soalnya semangat tuh la ujian kau ini dong ya iyalah bro ini mana tuh kan udah ada ini mana tuh HP contekan do sudah. Makai kekuatan nah itu tuh. Gudang dia kamanginang iko punya modal do hita akay na kota jadi kamanginang nakinga dibuon di tangyang pangodian nata akay na konami Tuhan nasihol sirokan itu dina auto kana poso hudok kodo dua itu di satu sisi menurut Paulus menurut Yohanes memang dua orang benar akan sangat besar kuasanya bila dengan yakin didoakan iya. Alai orang salah kita doa itu bukan mantra yang langsung bisa merubah. Adi Tuhan asiroham ya nakon nami leo masirokan itu dina. Husuku doto kaduli-duli jojo do kana buru. Aduh modalmu. Morenik pajupak ko do anak buru tong marsu maridi mau jo bagek tetes atur jotong coy ningom makan senyupo halu itu banggo soe ngohona ngungu doho dungidang maridi ho tu duari madapat nada boru mau hado perjadina kan itu bah ikut dong do modal kamanginang itu malah kita kana toras pe malam minggu mak minta uang lian tatangyak ko do to ngasarorok ka ni geleng ta HP mak malam minggu mak minta dulu mak aha tu bapam jalo papam jalo airport so bapami ho hedon non mangarsahir ho na gabe nga HP naki nga mulai berseri-seri buhin anak tahun neng malam minggu ngacetingan naki mana misalnya alaya rata songkahi si jebu betertikan mai mana tertikat detung gimana dua lau pajupang dua anak burui pe ujungna masom mabuhinaon hera apalagi hita rupanya kamanginang halubian nyalak batak na gudangan itu dah molo pajupang halak batak dua halak marsatur mana sida molo pajupang halak batak tolu halak marede adong do trio sianipar annom molo dang adong tapain annom tong kan sianipar trio menang sianipar sister dung lam leleng lam bertabba bilangan ni halak batak gereja ma di patupa di pature jago hiya do halak batak alai holani do adong masila nautik lam deling lam martabba mabilangan na marhua manasida datang nauledo merbeda manasida alai kodono tado kamanginang luar biasa ro halak batak tak botu dah dang terjadi di marga siani par auna hutadda piga siani para termasuk ruas ni sukup bagu kana beteng no dangarang de hutadda siani par becak. Nah hutadda maju nah hutadda tong dah. Jala di ulo di halak batak memang budu terjadi aka kesenjangan nak kamanginang molo siani par bea cukai do nasorodo pe nang pedang apalari koti di ulo non ali pai mau deh contoh nak kan alai molo siani par contoh itu toh melau mahudok kena tidak pala siani par petaho melau petaho alai molo si melau na singido misalna nang pe apal hasuhu to dunia ni tak pola pa mana si woto idoro tiki aja pigo tak semarna ro tarengok na nuaya kamanginang di godang nia kaparukilo na tadopi jala tongon di ulang tahun di penguatan sadaron kekuatan apa yang menjadi dasar kita jala dia do kamanginang si pakiota modal madalani ngulun Paulus patorakon dengan jelas hama mate ni Kristusido nagabi gugu dihami
Ada apa dengan kematian Kristus? Hama mati ni Kristus akamanginang tidak hanya berhenti di kematian, ale marudu do itu hangongolu, dohot hahehionna sahatu nama itu bano gijang. Odo nagabi gugu dihamini na si Paulus bahwa kematian itu ada dalam diri kami, hupa usung-usuk kami doin na tergejang ma joti jambi tau nate ya ka pengurus nami. Hupa usung-usuk kami do hama mati ni Kristus si Tuhala bata kakamanginang aharu nagabi tapa usung-usung jala aharu nagabi bohal gugu dihita madala ning ulun dihita di kota Medan molotadokon hatani di bata bagus. Alai tidak tertutup kemungkinan gudang depesia kita nasiak kuta jala mungkin akamanami na nami hiado mengalami mula ning borha anakon na mga ratto hiad derakot sunari bulle-bulle do iliada pajagani daging do iliada omak tiop unang ilakai dah ya tuh kan jalan aku landa joloi na parpudio pe mula dong penggerebekan polisi tu aka jabu-jabu ni aka pelaku tindak kriminal ono do dapat nasiat depet nih butel-butel sebino tu marang lahai kan itu tong halak batak na jolo bahkan daw jor buta kamainang molo naing muli iya nakon halak batak naing mangoli naing mangarato jolo lao don tu kuburan diopung na baru makatai ma opung na buru tu kuburan diopung dolion apa amangin na neng berhak pahoput tak hu Jakarta enak kan dongani main na tapi dangi bigi halak itong sugeri terbigira sugeri tapake bahasa manusia ngayelusi begunepung na ibe bohabe no kumadongani so hiyahu deleni Jakarta ina tong kan tiking ulu na so hiyai deleni mana Jakarta kan ngata pia kamangin ngasian na tuloy alalaw sino na si Paulus nuaing persoalan dia pina atado pia kamangin ng pergumulan yang seperti apapun yang kita alami andalkan Tuhan jala ido topeng menggut kamangin ng dibatado mual ni hagugo one dihita kita sebagai manusia punya keterbatasan laos boha jagot kamanginang laos boha hebat kamanginang dang mampu kita untuk memahami kehidupan ini alaya dong magugo ni debata parhiti yang maka pengurus ni punguan parhiti yang makana toras parhiti yang makana tua-tua laho paturetore hopungwani nah pasti ta amet to makamanginang dihagaleota dia kahahurangata debatado nagabe pangurupi di kita. Amin. Bertanya kita.